Tribunál kondena pena multa ba arguidu António Kalohan ho arguidu 11 seluk atu devolve fali osan ho montante 36.000 ba kofre Estadu. Liuhusi leitura akordaun iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili deside, husi arguidu na'in-haat António da Conceição Kalohan no na'in-tolu seluk ne'ebé hanesan jerente iha Ministériu Komérsiu, Indústria no Ambiente, iha tinan 2014, tribunál absolve husi krime partisipasaun ekonomia iha negósiu, tuir Kódigu Penál artigu 299, no kondena fali ba prátika krime administrasaun danoza, Kódigu Penál artigu 274, ho nia kastigu fulan 8 iha prizaun, no tribunál entende tuir artigu 78, tribunál halo substituisaun pena prizaun ba pena multa, tuir artigu 67 Kódigu Penál, tanba krime ne'e nia kastigu la aas liu tinan ida. Aleinde ne'e, arguidu na'in-sia seluk hanesan benefisiáriu, tribunál absolve husi krime partisipasaun ekonomia iha negósiu no administrasaun danoza. Maski nune'e, tribunál kondena arguidu António Kalohan ho na'in 11 seluk atu selu indemnizasaun sivíl ba Estadu ho montante 36.000. Antes ne'e iha akuzasaun husi Ministériu Públiku, akuza arguidu sira ho krime partisipasaun ekonomia iha negósiu no krime administrasaun danoza relasiona ho fundu subvensaun públika iha Ministériu Komérsiu, Indústria no Ambiente iha tinan 2014, tinan 2015 no 2016, hodi fó apoiu ba benefisiáriu iha munisípiu Aileu, Ainaro, Manufahi no Covalima hodi halo atividade negósiu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.